On va se mettre à genoux. Alors, bienvenue à ce cours. Aujourd'hui, à genoux, on commence avec les bras légers, les épaules légers. Et puis là, on va gentiment commencer avec la tête en premier, avec une petite flexion. On met le menton sur notre buste. Et de là, on continue à rouler avec la tête, avec le reste du dos. Gentiment, roll up. Les bras sont, pour l'instant, tout légers. Ils partent juste vers le sol. Vous partez jusque là où les mains commencent à se poser au sol. Et de là, commençons tout en bas à la colonne. On se relève gentiment, vertèbre par vertèbre. Fortsätta. Sätt aushieben. Runde Kurve, wo dort Wirbelsäule geht. Die Arme sind schwer, die lassen wir fallen. Wirbelverregung, runter. An dem Moment, wo die Hände am Boden sind, gehen wir langsam wieder auf. Encore une dernière fois. La tête qui se pose, d'abord le menton qui se pose, et après on descend vertèbre par vertèbre. Et on remonte. Les mains viennent se poser sur les épaules, croisées. Un baby hang über Kreuz. Nochmal das gleiche, encore une fois. On roule en avant, jusque là où on ne s'écrase pas le nez. On roule, on reste. On va se tourner vers la gauche, on essaye de regarder vers le plafond. On se tourne et on reste en bas, on reste arrondi. Tournez, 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 tournez. Et revenez au centre pour partir de l'autre côté. Wir schauen rechts über die Schulter zur Taille rauf. Mit einem runden Rücken bleiben wir und kommen wieder zurück. Nochmal auf links, encore une fois à gauche, on part, on part, on part. Là, on va gentiment ouvrir, on va redresser le dos, wir kommen langsam auf, gehen einen grossen Bogen hinterziehen, machen eine Rückwärtsbewegung und kommen über die andere Seite, vers la droite, on repart pour se retrouver de nouveau avec la tête en bas. La même chose dans l'autre direction, on regarde à droite, on monte, on monte, on monte. On redresse gentiment le dos. Gehen hier in einen grossen Rückwärtsbogen und über die andere Seite kommen wir langsam wieder runter. Super. On remonte gentiment vers le haut. Ça pour la partie haute de notre colonne vertébrale. Les bras partent à côté, links und rechts, lang ausgestreckt. Von dort aus halten wir das Gewicht auf beiden Knien, machen einen grossen Bogen auf links en bas à gauche, les deux bras changent de direction et on revient pour partir de l'autre côté. Zieht nach lang, die ganze Seite in die Länge ziehen. Lang, lang, lang. Und noch einmal links. Haltet das Gewicht auf beiden Knien, nicht dass wir mit dem Böckchen wegschiften. Geht nicht weg, sondern bleibt. Und kommen zurück noch auf rechts. Ziehen, ziehen, ziehen. Und zurück. Nehmt die Hände am Kopf. Haltet es am Kopf. In dieser Position, wenn die Hände am Kopf sind, si les mains sont à la tête, on garde les côtes bien serrées, on les tire à l'intérieur. Wir ziehen den Bauch an. Schauen darauf, dass wir nicht mit den Rippen aufflattern, behaltet den Bauch flach, behaltet das Becken carré en avant, le bassin, et on se tourne à gauche sans que le bassin tourne avec, le bassin reste toujours en direction devant. Et on tourne, et on tourne, et on tourne, encore, encore, encore. On revient au centre. Et de l'autre côté, behaltet das Becken vorgerichtet, wir rotieren. Und noch ein bisschen mehr. Es darf ruhig ziehen. Geht noch ein bisschen mehr. Und weg, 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 weg. Zurück. Une fois encore les deux côtés, on part jusqu'au max.
Ça doit, ça peut, c'est censé tirer au dos et aux épaules. Et encore une fois de l'autre côté, c'est le dernier. On remet zurück. On garde les mains où ils sont. La jambe droite, elle part long à côté. Lang auf der Höhe vom Knie. Behalte von hier aus immer noch die Rippe geschlossen. Zieht sie an. Und gehen einen grossen Seitwärtsbogen über das Knie, wo am Boden ist. Und wieder aufrichten. Gut. Bewegung. Stellt euch vor, eure Bewegung kommt aus dem Rücken. Euer letzte Rippe und euer Becken gehen voneinander weg. Auf, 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 auf. Und wieder zusammenziehen. La dernière côte et le bassin s'éloignent, on agrandit cette distance entre les deux et en remontant, on referme. Und auf. Gut. Essayez de voir jusqu'où vous pouvez partir. Lasst aus dem unteren Rücken kommen. Es ist nicht nur von oben, wo man uns runterbeugen, sondern lasst richtig los. Lasst gehen. Gut. Einmal noch. Und auf. Les bras long. Wir machen den Hebel länger. Normal. Lang ziehen. Und auf. Und nochmal. Ab. Gut. Super. Noch zwei. Lang, lang, lang. Ziehen, ziehen, ziehen. Und aufrichten. Un dernier encore. Et on remonte. Les mains reviennent à la tête. Wir haben unser Becken vorgeschoben zum Bildschirm. Behalten wir lang. Das rechte Bein bleibt lang. Wir gehen mit dem flachen Rücken, doch nicht an. Wir gehen mit dem flachen Rücken hinten zur Ferse. Sitzen ab. Und kommen wieder auf. On va partir en arrière avec le bassin. On s'assied sur le talon et on remonte. En remontant, prenez de la force de la cuisse du genou qui est par terre. Wir nehmen Kraft aus dem Oberschenkel und schieben das Becken vorwärts. Das andere Bein, l'autre jambe droite, celle qui est longue, das ist ganz leicht, léger. La jambe droite, elle est légère. Le pied, il est juste là pour nous donner notre équilibre. Avec le regard, fixez un point devant vous, comme ça la nuque maintient aussi son bon alignement. Behaltet den Blick vorgerichtet. Noch zwei. Und uno más. Gut. On va combiner les deux. Können wir mal hinziehen. On s'assied. On remonte. Und Seitflex. Kommen auf. Nochmal. On s'assied. On remonte. Und zur Seite. Auf. Avec la bonne respiration. On inspire, on part. On expire, on monte. On inspire, flexion. On expire, on remonte. Nochmal. Jede Bewegung. Eine Atmung. Gut. Une fois encore. Seitflex. Zurück. Bien. On s'asseye encore une fois, on part. On remonte. Bras longs. Flexion. On ouvre. On répète. Main à la tête. On s'asseye. On remonte. Bras longs. Ab. Noch zwei. Ein Kopf. Zurück. Auf. Lange Arme. Und last time.
Ein Kopf. Auf. Arme lang. Und Seite. Super! Wir nehmen die Hand auf das Bein. Der andere Arm geht nebendran lang. Wenn das Knie, wenn die Matte nicht so viel Support gibt, ihr könnt dann ein kleines Küsschen drunter nehmen oder ein Handtuch gefaltet. Dann habt ihr ein bisschen mehr, habt ihr ein bisschen einen weicheren Untergrund für euer Knie. Das geht auch. Ihr könnt immer, wenn die Matte, wenn es möglich ist, falten, das geht auch. Comme ça c'est un peu plus mou, si le genou il commence à faire mal parce que votre tapis ne donne pas assez de support, vous pouvez plier votre tapis aussi, ça va aussi. Bon, main sur le genou, l'autre main à côté. Et on va partir dans l'autre sens. Schieben den Arm, die Hand am Bein entlang runter, machen einen grossen Bogen auf die Seite. Und kommen zurück. Bueno. Andere Seite. Maintenant vous le savez déjà, vous pouvez déjà donner un petit support à votre genou en pliant votre tapis peut-être, en mettant un petit coussin en dessous ou un linge plié. Ça peut arriver que le tapis ne donne pas assez de support, est trop dur, ou le genou il fait de toute façon mal aujourd'hui, ça peut arriver. Les mains à la tête. Depuis là, on commence avec les flexions latérales. Lang, en bas. Und auf. Auch hier, stellt euch euer Becken und euer letzte Rippe vor, wie sie voneinander weggehen. Et on rapproche la dernière côte et le bassin. On les éloigne, la distance devient plus longue et en remontant, on les rapproche de nouveau. Super. Exactement. Le dernier. Une fois encore. On remonte. Die Arme lang. Machen den Hebel wieder ein bisschen länger, wieder ein bisschen mehr. Aber, und mit dem Ausschnaufen, avec l'expiration, on prend nos forces. Inspirez, tenez. Expirez, montez. Gut. Noch zwei. Lang runter, wieder auf. Und das letzte Mal noch un dernier. Gut. Les mains à la tête. Toujours encore, les côtes bien serrées, fermées. On les garde chez nous. Et de nouveau, le bassin part vers le talon. Et on remonte. La force là aussi vient de la cuisse qui vous fait monter, qui pousse le bassin en avant. Au dernier moment, poussez le bassin vers l'écran. Le regard, il reste fixé quelque part devant vous pour garder l'alignement de la nuque aussi. Und hockt hinten sie ab, geht wirklich auf die Ferse hinten. Macht die Rückwärtsbewegung mit dem Becken zur Ferse. Gut. Es ist nicht nur ein Zusammenfalten vom Oberkörper, sondern das Becken geht zurück zur Ferse und kommt wieder auf. Super. C'est le dernier, der letzte. Aber auf, Seitflex und zurück. Nochmal, aber inspirez, montez, expirez. À côté, inspirez, remontez, expirez. Und nochmal, in, aus, in und aus, in, aus. In, aus, une fois encore. In, out, in, out. On redescend encore une fois, on s'asseye, on remonte,
Les bras longs. Einschnaufen. Und aus. Hängen Kopf. Nochmal. Absitzen. Auf. Lange Arme. Noch zweimal. Auf. Lange Arme. Seite. Ein letztes Mal. Hängen Kopf. Absitzen. Auf. Arme lang. Und Sideflex. Und auf. Und nochmal. Die Hänge, das Knie. Der andere Arm ist lang. Wir gehen die Beine entlang runter und ziehen uns lang in die andere Richtung. Nehmt beide Arme lang, geht runter zum Fuß. Die Schultern sind tief, wir schauen darauf, dass wir nicht das Ohr bouché haben, sondern offen. Und kommen zurück. Gut. Auf beide Knie. Wir sind auf die Knie drauf. Gehen hinten sie auf die Fersen. Die Arme sind vorne. Und stehen langsam auf. Kommen an das Ende unserer Matte avec tout le tapis devant nous. Prenez place. On va monter les bras vers le haut. Wir machen es lang. Gehen gleichzeitig in einen leichten Backbend rein. Gehen zurück in eine lange Kurve hinterziehen. Und tauchen vorwärts ein. Dos arrondi, on plonge vers les pieds. Tauchen zu den Füßen. Les mains sont par terre et on marche en avant avec les mains. Laufen vorwärts, bis wir im Brett sind. Gut. Gehen mit dem Becken nochmal rauf, laufen zurück zu den Füßen. On repart vers les pieds et on remonte gentiment. Les bras remontent vers le haut. Hinterziehen, strecken, grossen Bogen und eintauchen. Und laufen nochmal vorwärts in die Liegestütze rein. On va se tourner vers l'écran, drehen uns zum Bildschirm. Der andere Arm, der beim Bildschirm ist, der kommt in die Luft. Gut, von dort aus machen wir einen grossen Bogen mit dem Becken, das in die Luft aufschiebt. On ressemble à un arc-en-ciel et on revient. Und nochmal, weg. Und zurück. Und nochmal. Schieben das Becken in die Luft. Und noch zwei. Encore deux. On tient, on tient, on tient. C'est encore le dernier. Last one. Tenez. Je sais que vous êtes fort. On revient. On s'asseye gentiment. Gut. On est sur le coude. Wir sind auf dem Ellbogen. Mit dem Ellbogen und Beine nach neu aufeinander. Beine angezogen, depuis là, le bassin. Unser Becken richten wir vorwärts ein. In die Schultern innen sind wir nicht im Hängen, sondern drücken es weg, machen eine grosse Distanz zwischen Oberkörper und Matte. Und von dort aus rotieren wir langsam das Knie auf. Und zurück. Gut. Unser Ziel ist, dass das Becken an Ort und Stelle bleibt, ohne dass wir zurückfallen. Notre bassin, on le tient, on ne veut pas le laisser tomber en arrière. Imaginez-vous que votre dos et votre bassin est posé à un mur et c'est le genou qui monte. Und bis zum Maximum. Ihr wisst, ihr könnt noch einen halben Zentimeter mehr. Tut auf. Gut. Auf der anderen Seite vergessen wir die Schultern nicht, wir stoßen weg. On n'oublie pas l'épaule. Super. La main au bassin vous indique aussi ce qui se passe au niveau du bassin. Vous sentez tout de suite s'il tombe en arrière. La prochaine fois, on monte et on reste ouvert. On reste. Bleiben. Offen. Das Becken schieben wir aktiv vor zum Bildschirm. Das Knie tun wir noch etwas mehr auf. Noch mehr, noch mehr. Geht auf.
Noch mehr. Geht noch mehr. Geht noch einen Millimeter mehr. Ohne dass das Becken weggeht. Und kommen zurück. Gut. Bleib in dieser Position. Von dort aus immer noch Schultern nicht vergessen, wegschieben. Das machen wir das Umgekehrte. C'est le talon qui monte. Ferse kommt auf. Und zurück. Und auf. Cette fois, le bassin, on le tient dans l'autre direction. Il veut tomber en avant. Et nous, on le retient. Und auch hier, könnt ihr mal schauen, wie weit es gehen kann. Ein Krampfen im Gesäß ist erlaubt. Gut. Encore deux. Encore un. On redescend pour remonter. Kommen wir nochmal auf. Bleiben. Und auch hier nochmal bleiben. Die Fersen noch mehr. Rauf. Das Becken halten. Fersen rauf. Encore. Allez-y. Ça commence à trembler chez moi. Allez-y. Et on repose le pied. Super. Tournez dans l'autre sens, s'il vous plaît. D'abord, on va de nouveau commencer sur le coude. Les deux genoux superposés, un genou sur l'autre. Encore une fois, poussez avec le coude, éloignez-vous, faites une grande distance, macht eine grosse Distanz zwischen Boden und dem Oberkörper, stoßt nach weg. Wir hängen nicht durch, ich weiß nicht, ob ihr es gut seht, wir sind nicht am Durchhängen mit dem Oberkörper, sondern machen beide Flanken lang. Halten. Von dort aus, nochmal, Knie auf. Knie zu. Und auf. Peut-être vous sentez qu'il y a une différence par rapport à l'autre côté. Un côté est plus fort ou plus mobile que l'autre, ça peut être le cas. Vergesst eure beiden langen Flanken nicht links und rechts. C'est un petit mouvement, mais avec le temps, il commence à être méchant. Encore pour deux. J'adore vous voir travailler concentré comme ça. On descend le genou, on remonte le genou, on reste. Quelle concentration, je la sens jusqu'à chez moi. Gardez le bassin parallèle, en direction de l'écran. Le genou il monte encore un petit peu. Montez. Gardez les deux flancs longs. Le coude presse dans le tapis. Oh, ça commence à tirer, ça commence à trembler. C'est très bien, c'est super. Et on pose le genou. Cool. Vous savez déjà ce qui nous attend dans l'autre direction. Le talon qui monte. Ferse rundum. Und zurück. Das sind unsere kleinen Stabilisatoren, alles um die Hüfte herum. Unsere tiefliegenden Rotationsmuskeln vor der Hüfte. Wenig werden sie bearbeitet, viel werden sie gebraucht. Gut, noch zwei. Auf. Je vous fais confiance que vous allez jusqu'au max. Un dernier, on monte et on reste. Nochmal, das Becken stabilisieren, die Fersen rauf, bringen das Ding in die Luft. Auf. Si vous commencez à masser vos fesses, c'est bien. Ça veut dire que ça travaille. Et on redescend le pied, super. On pose la main au sol. La jambe dessus, devant, das obere Bein vorne, das andere kommt hinten. Überkreuz aufgestellt. Kommen wir mal auf. Innen Seitstütz. Und von dort aus gehen wir nochmal grossen Bogen, seitwärts, rein und zurück. Und am Schluss, heute haben wir es mit dem Regenbogen, ich sehe die Zunge draussen. Am Schluss sehen wir wie ein riesen Regenbogen. Und ein letztes Mal noch. Un dernier.
Montez, montez, montez. Encore, encore. On revient. Side, plank. On se tourne vers le sol. Les deux mains sont au sol. Le bassin monte vers le plafond et on marche vers les pieds. Hinge angekommen, arrivé derrière, on remet gentiment le dos droit. On le remonte. En prenant une bonne expiration, on redescend. Runter, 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 runter. Wir laufen nochmal vorwärts. On marche en avant. On pose les genoux. Nehmen die Knie Boden. Und setzen uns mit einem Bein hinten, das andere vorne. Dans une sorte c'est quoi? C'est un S, c'est un 5, c'est un... Beide Beine auf 90 Grad. Voilà. On se tourne en avant, nous le vorwärts. Je vais me tourner vers vous, comme ça je vous vois toujours encore. Voilà. On se tourne en avant, par-dessus de la jambe qui est devant. Tanken am Boden. Beide Beine machen 90 Grad Winkel, vorne und hinten. Die Hände sind am Boden. Nehmen das vordere Bein oder den vorderen Unterschenkel noch ein bisschen weiter führen. Tut richtig auf, dass ihr vor euch, zwischen euch so eine Art Rechteck habt zwischen den Beinen. Tut auf. Jawohl. Beide hängen am Boden. Et puis là, on expire et on plonge en avant, stossen die Hände vorwärts. Tauchen ein, machen uns flach. Gut. Machen uns flach. Restez. Mit dem ganzen Oberkörper, avec tout le torse et les bras, on va gentiment aller vers l'ouverture des jambes. Dort, wo die Beine offen sind, gegen dort gehen wir langsam wandern mit beiden Armen. Machen einen lang, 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 lang. Yes, gut. Am Maximum ankommen, kommen wir langsam wieder auf. Richtet nach auf. Encore une fois, les mains posées au sol. Und tauchen nochmal vorwärts ein. On se fait long, on s'allonge. Et on part gentiment de nouveau vers l'ouverture des deux jambes. Restez pour un petit moment. Et remontez gentiment. Und mit Tür. Seite wechseln. Super. De nouveau, on se tourne vers le genou qui est devant. Nochmal, die Hände am Boden. Und nochmal. Tauchen wir vorwärts ein. Plongez, plongez, plongez. Et venez cette fois de l'autre côté. Und richten uns langsam wieder auf. Super. Nochmal, Hände am Boden. Une deuxième fois. On part. Vorwärts. Und nochmal zur Öffnung. Lang bleiben. Nahe am Boden bleiben. Und langsam aufrichten. Très bien. Comme in Schneidersitz, on vient en tailleur. Les mains en avant et on se met debout. Un jour, je vais t'obliger à faire ça. Elle sait de qui je parle. Gut, also, komm bitte mit. Kommt hier mit Matte, mettez-vous derrière le tapis. Là, vous êtes un peu plus stable. Les mains en avant. On monte sur la pointe des pieds. Auf die Zehenspitze. On va garder le dos droit et gentiment descendre. Haltet den Rücken flach. Drei mich schnell. Haltet den Rücken flach und geh langsam runter. Arrivé en bas, on est assis sur nos jambes, sur nos talons. On pose les genoux. Knie am Boden.
Und wir nehmen beide Knie wieder in die Luft. Und nochmal. Knie am Boden und Knie auf. Une fois encore. Knie am Boden. Serrez les abdos, c'est là où ça vous stabilise. Et comme c'est tellement bien, on refait encore une fois. Genoux par terre, abdos serrés, on déplace le poids en arrière. Les mains en avant et on remonte gentiment. Wir bleiben auf der Zehenspitze, gehen mit den Armen rauf. On reste sur la pointe, on se fait long. Lang ziehen, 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 ziehen. Posez vos talons, plongez vers les pieds. Laissez tout tomber, le dos de la caille. Die Arme durchschütteln. Les bras, on les secoue. Ils sont tout lourds. Et on remonte vertèbre par vertèbre à sa place. Arrivé en haut, on ouvre les épaules quelquefois. Dankeschön. Merci beaucoup. J'espère que ça va.